Daha, Dainam is Shekol or Lista la Dainam. Ceart galore lig dom feichant. Shud it. Oh my yeah. Ní féidir lom é seo a dhéanamh Eva. Níl unum ach leanamh beag. Tá siad seo éasca. Dainam a díad gach lá. Daha stop. Cá bhfuil tú ag dul? Cé a dhéanamh é seo fad. Tom an seo. Céin fá a bhfuil gá agad leis seo? Tá gá agam leis seo. Níl gá agad leis. Níl unum ach leanamh beag. Níl is Colleen fásta thu. Níl gá agad leis. Ceart galore, amach leat. Daha, céin fá nach nólan tú sú ní banya? Ach ba wahlum ma wana. Daha, tá tú có ciatoch. Ba é seo a glána suas. Le the hill, glán é seo suas. Níl ní gá de lani. Iirecht wa, Daha, ach níl tú a de lanamh. Lanamh. Cá neachi tú? Daha, cá bhfuil tú? Oh, tá tú ann Daha. An céad rud de lista ná de chuid grúige a scuba. Shud it. Ní bhíonna is ag lani conas. Ceart galore, scúfi méid de chuid grúige. Eva fech doán óla. Cá bhfuil? Daha, cá neachi tú a ríis? An féidir lom ceanna all freshen? Sha nóí. Mom, an féidir leat cabhrú lom? An nóíra. Nach féidir leat é a dhéanamh leat féin. Níl, ní féidir lom. Níl unum ach leanamh beag. Ceart galore. Fan, ach dús déanam is de láva aní. Tá ai. Alita curry lom. Ach tá sé an éasca Dasha. Ní féidir lom. Tá sé ró yachar. Ceart galore go bra. Oh, ho glan. Daha, scoop tú de chud fiacle inniu. Níl is agam conas. Ceart galore go bra. An céad ella déanfi tú é leat féin. An digan tú? Daha, cá bhfuil tú? Céin práiseach, cé a rinne é seo? Oh, is cínta gur bé Daha. Féach seo. Oh, ní féidir é a bheith fíor. Oh ní, má féintéireacht ban frunsa. Bhí mé ag obair seo an teachtain fad. Scris si é haring si mustatha. Sin é Dasha, cá bhfuil tú? Daha, cá bhfuil tú? Níl sí an seo, cad a tharla. Antín, an féidir leat rud éigean a dhéanamh. Ó, tuigim, tá is agam cad atá le déanamh, tuirlam. Déanam is é. Mom, ho blasta. Wó, uachtar riúta. Tá smína vagó. Dasha, cad atá á dhéanamh agat? Níl. Ní I hen leanaí uachtar róta. Yeah. Céin fá? Tuis go daithníonn sé seo le leanaí. Ach ba wahlum uachtar róta a all. Dibrí sé in áíra. Aw, is bralum hú, ein vanach. Aw, is bralum hú, bear teddy. Ceart galore catín an féidir leat léim. Ceart galore an féidir leat léim níos airde. Oh, bhris sé, péis cé lé. Cad é an tuaireann sin?
Tá sé seo ó sprí. Tá cínta. Anis Jane ceann eile. Mahal, an féidirlum immert freisin. Níl sé seo den na leanaí. Seap ní féidir le leanaí an cluiche seo immert. Lean ar aghaidh ag immert. Níl sé cothúm. Nábí buartha, tá rud éigean agam duit. Tar an seo. An maith leat é, Tá tú ag magach fum. Tá siad seo den na leanaí beaga. go díreach mar atá tú. Níl sé seo sprí. Ansín an bailach seo. Sláán, bíoh sprí agat a leanamh. Chalíní. Dáise, cad atá míthart, Ní leanamh mé. aber sin a ríis. An leanamh tú? nó nach bhfuil? Níl ní leanamh mé. Ceart go leor. An bhfuil tú cínsa? Tá is cálín mór mé. Ceart go leor an sin chuí é. An féidir leat an praseach a rinne tú a bhlána. Se, déan é a dhéanamh. Seap ar deire dibrí sé. Téimis. Tá brón orm béir tedí, curfamid arás hú. Ba chóir go nibrú sé anis. Fiú déanta. Eva alit ansín fech rinne mé an obair go léir. An ille? Bhfuil idir iontach. Dáise tar linn. Mar sin, cad atá sibhaigithe. Táid ag ithe an bí a blasta go léir. Turthaí, agus. Broccoli. Ú an féidirlam leanamh a ól. Arís? An tusa leanamh. Oops, níl mé. Antá sé anha in nóíra. Datha an bhfuil cabharwit? Níl ansín is féidirlum é a lámh seáil mé féin. Ní leanamh mé a hiile. Is féidirlum gach rud a dhéanamh. Sin í mo chalín. Bhfuil banamis tatnamh as a mí anis. Díreach furfa. Dúsí a chudaíon. Dúsí. Teir ai, dúsí a chud amór. Dúsí. Ba tú déanaach den scoil. Dúsí. Níl. Ú ní ibrói sin. Aha! Éirí agus lunraí. Tá sé in amdul ar scoil. Am chun do chuid fiacla a scuba agus ní suas. Scoopamid do chuid fiacla. Níl. Caithfí tú do chuid fiacla go léir a glána agus ná déon dearmid ar an teanga. Agus inis caithfí tú daí aní. Déanta. Níl. Caithfí tú é aní go ré le hiiscete agus beagán galúni. Am don bhricfasta. Bun tatnamh as an rifista.
Níl phone armithe. Níl, caithfí tú ithe. Is béile an tábhachtach é an bricfasta. Tugann sé fuinmh dit den lá ar fad. Tar ar ai, ba muid déanaach den scoil. Ach tá a hadléid ag testáil uam. Ceart galore, ach ar feadh cúpla nóméad amháin. Tá an tamistí, túir ar sé. Ceart galore, ceart galore. Rusty, táid déanaach den scoil. Déanta. Ceart galore, ceart galore. An féidir leat tríal a bhaint as seo. Oops, ní an ceann seo. Is mathlum é. Seo do bhála druma. Tar ar ai, téimiis. Am chun do chuid grúige a scuba. Ní mathlum é in áíra. Furfa am chun imimecht. Ó, a dhéhil, tá bón cóthram agam. Fan an siolum, ba mé ar as láthrach. Hi, Steffi. An féidir lum de jochracha cór aáil ar isach le do hill. Ceart galore bí cuaramach agus lá na rialacha le do hill. Ceart galore. Go raibh má agat. Níl a bhuiachas ort. Cá bhfuil sé? Ba muid déanaach den scoil. Ba muid déanaach den scoil. Gau in dhé mé. Galore de seo. Tá brón orm. Tám có leabh. Ar bhaith leat go nimrón ceol. Tá. Sé sios. Tá sé sin contúirteach. Ó, ceart galore, ceart galore. Táid tagtha ar scoil. Is fearr dit brostú. Slán, bíodh lá má agat. Am chun obair a dhéanamh. Ufig Vania Mania Kidge. Se, táid ag planál an físeán seo a scoile I gceann seachtaina. Ó, a dhéhil. Caithfí mé dul ar as ar scoil. Conas a bhí de lá ar scoil inniu. Mar is gnách go maith. Go raibh maith agat. Imi leat. Am as cluiche, téimiis. Tá tú as cluiche ar feadh 20 uair an chluig. Ní raibh ann ach brunglóids. Tá sé deacar a bheith I do ghlunne fásta. Déanaimis meas orthú agus carímis le gach lá. Féach.
á dhéanamh agat. Stop. Dia git. Eva, an bhfuil tú ag siúla de chulla. Níl Eva caifimid dul an bailach seo. Ó Eva, téimis arás. Tar an seo, Eva go cuaramach an bailach seo. Ew. Ó Eva nó habarí. Is fear dom an duras a húna onas nach déobh amach a rís. Caudation. Cé dog na rudí seo? Cé rinne an praseach seo fad? A hiúil. Stop. Fan Eva Turlón. Níl níos mó siúla de chulla tá sé contúirteach. Ó ma dhia, cad é seo ar daí. Níl sé seo go maith. Lig domiad a bhainstiad. Tá sé sin I bhfad níos fearr. Coffee mé bailach aimsiú chun í a chunáil sa labba. Tá a is agam. Cad é an tuireann sin? Stop, caithfí tú colla. Stad é sin. Caithfí mé a cinntiú go bhhain an Eva ina labba. Sílan go bhfuil smíanamh agam.
Tosimish. Fanfi me an seo consula chinál Eva, agus a chintu gawanan si sa laba. Eva an seo. Eva, cáhfuil tú? Tá an doras oscailta. Eva stad láithreach bón. Cheart go leor sin go leor tuairlum. Cabhróidh an spray leapa lavender seo le Eva codla níos fearr agus í a bhfuilú. Codla sóibh. Ó glúiseachtaí deasa. An bhfuil Eva ag siúil ina codla arís? Níl, Dasha, ag magalum. Níha a hila. Sin go maith. Eva, ní nímid cad is siúil ina cola ann. Is é siúil ina coda nuair a hiúlann duine nó déanann sé rud aigen agus é ina coda, agus nuair a gúisíonn siad ní cuimhin lo aon rud. Ní nímid cad atá le déanamh má eicinn tú duine ag siúil ina codla. Ní sucar agus leabhar go ciúin. Ná chur agla ar an duine nó ná bécar thu. Cairí lo go réig dul ar ais sa laba. Más féidir, glí ar ghuine fásta chun cabhar aáil. Ná cruith nó buí an duine. Ní dhéanann duine ag siúil ina coda é déan gnó. Níl de dhí arthú ach beagán cabhrach. Hey, Eva téimis ag immert le chéile.